A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament. Greetings. Welcome or welcome back to this channel, where every day there is a new reading from the Jamaican New Testament. My name is Carlton Dennis, and I'll be reading from 1 Corinthians 6, verses 1 to 11. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to this channel so you won't miss a new reading every morning at 5 a.m. Jamaica time. If none a unu a quarrel and a fight wid one a unu church bredda or sista, unu da really mad enough fi carry dem go a court instead a mek God people sort it out? Unu nuh know seh a God people a go judge di world? And if a unu a go judge di world, unu nuh think seh unu can manage fi sort out di likkle argument dem weh unu have amongst unu one another? Unu nuh know seh a wi a go judge di angel dem? So den wi nuh must can deal wid di likkle sin ting dem weh wi have pon earth? So when unu have problem inna di church and people a quarrel wid dem one another, unu a go pick people weh nuh have nothing fi do wid church fi sort out di matter? Mi a seh dis fi shame unu. Unu mean fi seh dat nobody nuh deh amongst unu weh wise enough fi deal wid dem sin ting yah? But somebody weh believe inna God carry one another somebody weh believe go a court, and worse, carry dem go in front a one judge weh nuh believe inna God? Di fact seh unu a carry unu one another go a court fi sort out unu problem dem show mi seh unu nah live how God want unu fi live. Unu nuh think seh it better fi somebody do unu wrong? Unu nuh think seh it better fi somebody thief from unu? No, instead a dat, a unu a thief and a unu a do wrong. Worse, unu a do it to unu own bredda and sista. Unu nuh know seh di wicked nah go have no part inna God kingdom? Nuh bother fool unuself. If di people dem weh tek part inna all kinda sex sin and weh worship false god nah go tek part inna God kingdom, people weh sleep wid people dem weh married to, people weh sell dem body fi money, man weh sleep wid man, woman weh sleep wid woman, dem nah go see God kingdom at all. But a nuh dem one, people weh thief, people weh wanty wanty, people weh ever get drunk, people weh tek dem mouth tear down other people, and people weh trick people fi get dem money, not even one a dem a go tek part inna God kingdom neither. And a dem deh kinda people some a unu used to be. But God did wash unu and mek unu clean. Him send him Holy Spirit fi talk to unu heart, so dat unu and wi Lord Jesus Christ coulda turn one, and when unu turn one, him tek weh unu sin. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.